warsa 2019, Badan Pembentukan Peraturan Daerah DPRD Kabupaten Badung jagi mligbagang 22 ranperda. Bapanperda jagi ngutamayang ranperda ring warsa 2018 sane durung puput. Di tahun 2019 ini kita rancang 22. Ketua Badan Pembentukan Peraturan Daerah DPRD Kabupaten Badung, Nyoman Oke Widianta maosang, ring warsa 2019 sampun karencanayang jagi mligbagang indik 22 ranperda. Saking 22 ranperda punika, 10 wantah ranperda luncuran, sane ring warsa 2018 durung kapuputang. Rancangan peraturan daerah punika minakadi Ranperda RJTR ring soang-soang kecamatan, Ranperda wajib penetapan laporan pertanggungjawaban Bupati miwah Ranperda inisiatif Dewan. Makudang-kudang Ranperda punika jagi kutamayang kabligbagang eksekutif wiadin legislatif ring warsa 2019, mawinan prasida puput dados Perda Badung. Durung puputnyane Ranperda ring warsa 2018, wiwilanipun santukan kantun wenten pialang saking pemerintah provinsi wiadin pemerintah pusat. Adapun rancangan daripada Bapemperda di tahun 2019 ini kita rancang 22 ranperda. Nah, ini pun ada sekitar 10 perda luncuran yang 2018 belum kita selesaikan, termasuk RDTR, RDTR yang ada di Kabupaten Badung ini, kita akan kembali melakukan pembahasan di tahun 2019. Nah, termasuk juga ada perda wajib ya, masalah penetapan, gininya, LPJ Bupati, itu ada tiga, dan perda yang paling penting kita akan laksanakan di tahun 2019 ini, termasuk juga perda inisiatif yang dirancang oleh anggota Dewan. Ring warsa 2018, wenten 18 ranperda sampun paripurna saha kapikukuhang pinaka perda. Perda sane sampun puput kapriang kasobiang ring krama, malarapan antuk OPD soang-soang mawinan mawiguna majeng krama. Supariyana miwah Angga, Bali.